Nyuma y'uko imirwano ikomeje kubera mu gihugu cya Congo ikomeje guteza impagarara ku bantu batandukanye ndetse no ku bihugu bitandukanye, ubu ngubu hangiye kuvuga ikindi kibazo cy'abantu barwanya leta y'u Rwanda bari hanze, aho bakomeje kwitwikira iyi ntambara nabo bakavuga amagambo mabi, bimeze nk'aho bo bigira ko bari gutanga inama kuri leta y'u Rwanda icyo yakora kugira ngo iyi mirwano ihagarare, cyane ko batahwemye gushinja leta y'u Rwanda ko ariyo yihishe inyuma y'umutwe wa M23 ko ngo aribo ngo babafasha babatera imbaraga n'inkunga, ariko kandi leta y'u Rwanda ikaba yarakomeje guhakana ibi ngibi bagaragaza ko ari ibinyoma, ndetse na perezida ubwe Paul Kagame akaba yaragaragaje ko ibi ari ibinyoma ntaho u Rwanda ruhuriye na M23, ahubwo igasaba leta ya Kongo gukemura ibibazo bya Kongo mu buryo bw'ibiganiro. Aha rero bamwe mu barwanya leta y'u Rwanda bahunze, tugiye kugaruka kuri Generale Kayumba Nyamwasa wahungiye muri Afurika y'Epfo, aho nawe yarikoroje akajya ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku bitangazamakuru, aho yagiye ku cyitwa televiziyo yo muri Afurika y'Epfo yitwa Newsroom, maze atanga ikiganiro kirambuye, nuko arisanzura koko avuga leta y'u Rwanda isaba ngo ibyo igomba gukora kugira ngo nyine intambara iri kubera muri Congo, ni ukuvuga muri Nord Kivu ndetse na Sud Kivu, ibashe guhagarara. Uyu mugabo rero yaje kujya kuri televiziyo nyine tuvuze yitwa Newsroom muri Afurika y'Epfo, noneho aza kuganira, aravuga ko rwose mu byo we ngo abona ni uko ngo leta y'u Rwanda yaganira n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR, ngo kuko ngo abona ngo aricyo ngo cyakemura ibibazo by'umutekano muke biri muri aka karere. Si ibyo gusa kandi Nyamwasa yaje avuga ko ngo u Rwanda rugomba ngo nawe ngo kumwegera ngo rukamuganiriza, ngo ndetse we hamwe n'abandi ngo banyarwanda bose bari mu buhungiro, naho ngo baba baragiye bahunga ubutabera kubera ibyaha bakurikiranyweho mu Rwanda. Ibi rero byaje kubabaza umuvugizi wa leta, umunyamabanga wa leta mu mbabarire muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, General Tayadi James Kabarebe, aho nawe yaje kugaya imyifatire ya Kayumba Nyamwasa, nuko bituma ajya ku rubuga rwa X cyahoze cyitwa Twitter, maze aragira uti Nyamwasa ni umunyamusozi ukunda ibintu ndetse wagambaniye igihugu cye kubera umururumba. Ibi rero yabigaragaje nyuma y'uko amaze gukurikira no kumva neza amagambo nyine Nyamwasa yaganiriye anenga leta y'u Rwanda, ndetse yayisaba ko hari ibyo yakora kugira ngo iyi mirwano iri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeze guhagarara.